على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحاب المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah dengan semata-mata rahmat, taufik dan hidayah dari Allah kita bersama-sama dapat kembali bermajelis memutalahi kitab-kitab orang bahari dengan harapan kita dapat memetik buah-buah dari apa yang terkandung di dalam kitab-kitab Fathul Mu'in karangan Ibnu Hajar lah. Jadi sebelum kada ingat, hari malam ini adalah malam tanggal 1 di bulan Hanyar, Muharram, 1 Muharram. Insyaallah esok hari Kamis kita sunat puasa lah. Belujuran pulang harinya hari Kamis pulang. Kita sunat puasa. Tahun baru, awal tahun diawali dengan puasa. Bagus lah. Begitu ulang memasuki tahun baru ini, kita berniat di hati kita masing-masing untuk memperbaiki keadaan kita nang bahari luar biasa banyaknya dosa kita nang perbuat. Banyak tanda kalau kita gawe dosa sudah. Jadi kita berniat mulai memasuki tahun baru ini berniat hendak membagusi diri. InsyaAllah dengan niat dan tekad kita itu InsyaAllah mudahan dikabulkan Allah Ta'ala. Mudahan bagus keadaan kita, mudahan bagus diri kita. Nah asalnya ketujuh maksiat, hampir maksiat memasuki tahun baru. Itu perlunya kita merayakan tahun baru Islam dengan sederhana lah. Pada kayak bahari lagi ada nang pawai macam-macam lah. Tahun ini ditiadakan karena situasi kondisinya kada memungkinkan. Kemudian malam ini insyaallah limbah untung habis kita pengajian lima baisa insyaallah kita melaksanakan salat hajat pulang. Tahun semalam memperingati ulang tahun Indonesia, semalam kita sembahyang hajat juga. Jadi memasuki tahun baru Islam, bagus juga kita sembahyang hajat berjamaah. Kita mohon Allah Ta'ala mudahan yang sudah kita harid ini beberapa bulan ini mudah-mudahan diangkat, dihilangkan oleh Allah. Masing-masing kita berdoa mudahan dicabut, diangkat, mau dihilangkan pulang. Jangan ada lagi penyakit-penyakit nang kayak ini, khususnya di kampung kita, khususnya dulu tahun di daerah kita khususnya. InsyaAllah lima sudah baisa kita sembahyang hajat satu matah adalah wasja. Masih membicarakan masalah berniat ketika hendak akad nikah. Ini penting nih niatnya. Karena tiap-tiap amal kada berniat kada sempurna ujar amalnya lah. Innamal a'malu binniyat. Hanya saja sah lawan kadanya suatu amal ibadah itu tergantung lawan adanya niat. Kalau niatnya bujur, insya Allah akan datang bujur juga.
Jadi hendak waktu akad nikah, sebelum akad nikah kita berniat dulu. Berniat sekalipun kada wajibnya nek. Kada wajib kada, walaupun wajib niat kada. Nya sunat disunatakan kita berniat sebelum mengucapkan akad nikah. Nah, penting. Wa yusannu nang semalam wa nudiba lil waliyyi lah di gan situ kalau semalam. Wa nudiba lil waliyyi ardu mauliyatahu au dumar mauliyatihi lah ala tabi shalah. Jadi lamun kita misalnya ada besi anak babinian nang sudah kawaju dilakiakan, sunat kita menawarakan lawan orang-orang soleh. Ditawarakan lawan orang-orang soleh. Kamu ada besi anak ini misalnya, tawarakan sunat. Cuma nawarakannya lawan orang-orang soleh, bukan menawarakan orang sugih. Tawarakan lawan orang soleh. Karena menuruti perbuatan Nabi Syuaib. Nabi Syuaib menawarakan 2 anak sidin kepada Nabi Musa alaihissalam. Ketika Nabi Musa buka dari kampung Sidin, kenapa dikejar tentara Fir'aun karena Sidin membunuh seorang Kipti. Dikejar terus kemana sih muka di kampung bubuhan tentara kerajaan nak menangkap Nabi Musa. Jadi Nabi Musa terdampar di daerahnya Nabi Syuaib. Ketika itu kisahnya Nabi Musa datang duduk di bawah pohon, ada 2 orang perempuan hendak mencari banyu, hendak mengangkat tutup sumur kada kawah. Kenapa? Karena tutup sumurnya barat. Orang 40 mangkat hanya kawah mangkat tutup sumur itu. Anak diangkat oleh 2 ikung babinian kada kawah. Jadi Nabi Musa menawarkan jasa sidin. Kisahnya nih, menawarkan jasa hendak membantu 2 orang perempuan tadi. Diangkat, diberi izin oleh 2 orang perempuan. Kemudian Nabi Musa mengangkat seorangan sidin mangkat kawat angkat. Karena Nabi Musa gancang maksudnya, gancang. Orang 40 mangkat itu bayinya aja kawa. Nabi Musa seorang aja mangkat tutup sumur katanya kau aja sih dia. Diangkat, tiba terima kasih, tanda terima kasihnya. Mohon Nabi Musa dipersilakan bertamu ke rumah. Alasannya, ya nang terdapat lawan Nabi Syuaib. Sekali bacuur, sekalinya bakal keluarga aja sekalinya. Antara Nabi Musa lawan Nabi Syuaib sama-sama bubuhan Nabi Ibrahim juga kalinya. Nah, jadi bacuur keluarga aja. Jadi ringkasnya Nabi Musa ditawari anak dinikah gitu nah. Jadi kisahnya ini Nabi Syuaib menawarkan anak sidin 2 ikung lawan Nabi Musa. Nabi Musa orang soleh Nabi ya Allah. Maka sunat, jadi sunat menawarkan ada bisi anak, sunat menawarkan orang soleh. Sunat ini. Contohnya Nabi Musa tadi ditawari oleh Nabi Syuaib. Nabi Musa memilih nang tatuha itu nang kakaknya Siti Sopura. Dipilih oleh Nabi Musa. Tidak boleh ulang keduanya, orang pedang sanak diambil tidak boleh. Wa yusannu ayyanwiya bin nikahi as-sunnata wa sauna dinihi. Dan disunatakan ulang bahwa berniat hendak melaksanakan akad nikah sunat berniat. Ya najan untuk akad nikah dilajari bang tapinya. Biasanya pengantinnya kada paham dia lagi, kada tahu juga niatnya. Biar nang Tuhan yang sudah beberapa kali nikah tah, takutnya ngapa niatnya kada ingat lagi je sih. Makanya dilajari akan aja di jenta hendak pernikahan dilajari. Nang di kitab ini 2 aja bang sini. Cuma bisa aja kita tambahin 3 buting dan niatnya. Sengaja pertama niatnya menuntut keridhaan Allah, jelas sudah itu. Jadi melaksanakan akad nikah hendak kawin tujuannya menuntut keridhaan Allah. Yang kedua memelihara faraj daripada perbuatan maksiat zina, Allah menjaga faraj jangan sampai tergelincir ke dalam maksiat. Niat yang kedua. Mbak itu niat yang ketiga memakmurkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hati kita baca, sajaku melaksanakan nikah pada malam hari ini misalnya karena menuntut keridhaan Allah Ta'ala dan karena memelihara farad daripada perbuatan zina
dan untuk memakmurkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita baca dalam hati. Biar mengulunya, sudahkah berniat? Sudah, ya Allah. Nah, hanya akad nikah. Ini sunat sebelumnya itu kita berniat dulu. Di sini niatnya ayyanwiya bin nikah, bahwa berniat ia bin nikahi dengan melaksanakan akad nikah. Niatnya as-sunnata, memakmurkan sunnah Rasulullah. Kenapa yang sekali sini namanya memakmurkan sunnah Rasul, menggawi sunnah Rasul. Cuma diingat, sunnah Rasul itu bukan nikah aja sebutnya, banyak lagi sunnah Rasul. Ini sunnah Rasul itu jadi apa modelnya? Malam Jumat enggak sunnah Rasulnya, jadi malam Jumat. Padahal banyak yang digawi malam Jumat itu, ya Allah, baca macam-macam, baca surah Al-Kahfi termasuk sunnah Rasul juga. Adanya sebut ingatnya sunnah Rasul. Ini kasihan nang bulan begini, ya Allah, kasihan. Memakmurkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu. Ini sini pertama tuh ada biasanya niat yang pertama menuntut keridhaan Allah dulu. Kemudian wasawna dinihi, menjaga agamanya. Menjaga agamanya artinya menjaga, memelihara agamanya. Begitu pula bisa jadi tambahin membanyaki umat Rasulullah, bisa juga niatnya nih membanyaki umat Rasulullah, bisa aja tambahin ulang-ulang niatnya. Wasawna dinihi, menjaga agamanya, artinya jangan sampai inya tergelincir, jangan sampai inya tercampur kepada lembah maksiat. Maksiat di sini ngarannya zina, dibawa kawin, kita pelihara insyaallah. Wa innama yusabu alaihi in qasada bi ta'atan min nahwi ifatin awaladin sholihin, bisa aja nih bertambah pahala pulang kita berniat. Wa innama yusabu, dan hanya saja diberi pahala alaihi atasnya, bertambah pulang pahalanya. Akad nikah sudah berpahala kalau itu tambah pulang berniat, bertambah pulang pahalanya. In qasada bihi, jika berniat ia dengan melaksanakan akad nikah, dengan melaksanakan akad nikah diniatakannya ta'atan, ya menuntut keridhaan Allah, dia ta'atan atau taqarruban ilallah saja. Kau melaksanakan akad nikah mendekatkan diri kepada Allah, bisa juga, atau ta'atan, niatnya ta'at. Min nahwi ifatin, daripada seumpama menahan diri atau menjaga diri. Ifah itu menjaga diri, kada tagawi, kada terlanggar yang dilarang oleh agama. Awaladin sholihin, bisa juga pulang ditambahin niatnya naik saja nikah untuk ulihan anak, bisa juga. Awaladin sholihin atau ulihan anak nang solih, bisa niatnya tak mencari anak sedih. Jadi sunat berniat tak anak nikah nih, anak akad nikah. Ya, sepalih aja nanti dilajari kajiannya orang. Sepalih penghulunya udah belajar dia kan masalah niatnya anak akad nikah. Padahal penting juga waktu anak akad nikah berniat. Jadi bagus kalau cakap nikah atau penghulunya mengatakan sudah berniat, belum bisa berniat, ada bisa belajar ya kan gitu. Itu orang anak nikahkan orang nih. Wa ayyakunal aqdu fil masjidi, dan disunatakan pulang bahwa bana nikahan itu di masjid. Sunat di masjid. Di rumah Bang ada apa juga, di kantor Bang ada apa juga, cuma nang di kitab disebutkan sunat di masjid. Wa yaumal jumu'ati, dan pada hari Jumat pulang. Akad nikah dilaksanakan hari Jumat di masjid. Limbah atau limbah ba'dal Jumat.
Misalnya ya Allah, sunat tak Jumatan kata kawan mah orang Jumatan, tentung Jumahat gitu. Sunat di masjid, itu belum dihadiri orang banyak sunat. Sunat bertambah pulang pahalanya dihadiri orang banyak karena nikah ini ibadah nang memerlukan diumumkan atau disebarluasakan, dipiralakan apa juga. Akad nikah bagus lagi, kira menghilangkan tuhmah, menghilangkan sangka-sangkaan orang tahu sedunia atau bininya udah apa lagi, biar kadang mau buku nikah perjalanan udah apa, bukti nikahnya ada. Makanya sunat disebarluaskan nikah gitu. Zakat sunat, ya zakat wajib disebarluaskan. Namun sedekah sunat yang bagusnya jangan disebarluaskan gitu lah. Itu lagi apa? Orang mati sunat jadi disebarluaskan, orang mati sunat jadi disebarluaskan, makanya diumumkan aja Allah masuk sunat dia tang kita. Wa awalan nahari, dan disunatakan pemulaan siangnya sungsung aja harinya nih. Tapi lo hari Jumat kok aja bang sungsung lah sebelum Jumatan. Disunatakan basungsung. Disunatakan basungsung mengamalkan hadis Nabi kalau aja. Apa hadis Nabi nambah sungsung itu? Allahumma barik li ummati fi bukriha, mengamalkan semudahan dapat apa nih? Berkat doa Nabi. Karena Nabi pernah berdoa, Allahumma barik, wahai Tuhanku beri berkat bagi umatku nang ketujuh basungsung fi bukuriha, termasuk akad nikah, termasuk mendapat doa dari Nabi. Hanya disunatakan bayi sukan. Ada apa juga bang bahasa, ada apa juga jadi masalah juga. Cuma yang bagusnya, memang sunatnya bayi sukan. Sekira mendapat berkat dari doa Nabi. Nabi Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Basungsung gawian yang baik, sunat basungsung, cari rezeki basungsung juga. Ya kalau cari ilmu basungsung juga. Basungsung telaknya jam 8 sudah di sekolahan ya lu basungsung malamnya. Jangan sekali pelajaran sudahnya datang gitu. Itu lalu benar kita dan gurunya datang. Wa fi Syawalin, dan disunatakan pulang akad nikah itu bulan Syawal. Menurut Nabi kawin lawan Siti Aisyah bulan Syawal. Bulan Syawal. Kemudian Nabi berkumpul lawan Siti Aisyah bulan Syawal juga. Bulan Syawal juga berkumpulnya. Nah, itu ananya. Wa ayyadkhula fihi aidan, dan disunatakan bahwa berkumpul lawan bini itu, pemulaan berkumpul lawan bini disunatakan fihi, katanya aidan fi Syawal. Artinya akad nikahnya di bulan Syawal, kemudian berkumpulnya bulan makanya malam pertamanya nih bulan Syawal juga. Nah, sunat tak? Awas lagi deh bulan Syawal. Maka anak mana sudah pada bulan Syawal awas lagi kan. Berapa bulan Ramadannya belum lagi. Ini awal tahunnya Allah. Artinya sini nang sunatnya aja, nang bagusnya. Arkanuhu, segala rukun nikah. Kemudian di dalam ada nah tatimmatun, ya ada di dalam tatimmatun. Yusannu, disunatakan bagi orang yang menghadiri akad nikah min waliyin, dari walinya. Jadi walinya sunat yo hadir tuh. Cuma jangan lamun wali hadir dalam akad nikah sunat. Cuma jangan parak lawan lelakiannya. Jangan parak lawan calon minantu nih, yang parak kalau mina gugup nya kena. Gugup didiga mintuha, apalagi didiga sama sekali lawan calon minantu gugup nya bata teh lawan mintuha ya mah. Mintuha ganas na bisa gugup lelakiannya. Lantaran gugup ya nang setengah malam ada kau mengatakan tak kepala leher dimandi oleh pangulunya kau yang kamu capakan nang ulun terima gitu nah hingga ulun terima pian ulun terima menikahi piannya hingga kayak itu adalah jari ditulisakan tetap ulun terima menikahi pian ditulisakan nggak ada melihat salah tarus
bisa lantaran wali parak bisa. Makanya wali itu pun hadir jauh-jauh aja lawan tegang akan nikah kebalakang akan nggak kalinya. Cuma sunat juga hadir. Disunatakan ketika mengiringi akad nikah yang sudah tuntung mengucapkan akad nih, lalu barakallahu laka atau wa baraka alaika bisa. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Nah itu bacaannya fi khair. Ini khair ujungnya. Ada namun sah ada. Ya Allah dikikir jin lain sah ujungnya teman berataan hadir nih. Padahal kada sah nang disunatakan mengucapkan barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Itu bacaannya. Jadi orang ada anak nikah ini tulis saya bacaannya. Kalau kada hafal baik-baik membacanya nih, mendoakan nih, mensah itu kada jadi masalah gitu. Tahu aja orang berarti akan sah sudah. Nang di TV itu jangan dituruti ya Allah. Yang dituruti itu nakad nikah bapak aja antara laki dan bininya berselungkuh berdua nah itu boleh lang itu ditetayakan batatai berselungkuh loba berselungkuh berdua kalau aja laki dan bininya padahal belum menjadi laki bini lagi ditetayakan sudah begatukan sudah belum lagi maka ditang orang banyak pulang boleh lang itu contohnya di TV aja nah TV belum jadi gurunya kada usah nang itu kalau sudah akad nikah aja nang batatai itu aja nak bobotoh sampai habis sudah apa sudah akad nikah sampai takam HP-nya bobotoh sudah tuntung akad nikah. Kemudian disunatakan bagi laki ulang di malam pertama nih panas nih panas nang belum disunatakan bagi laki al-akhdu ada kalau bacaannya binasiyatiha awalani khaiha panambayan tagatuk lawan bini nih ngapa nang panambayan digatuk laki gatuk bini nih ngapa nang panambayan digatuk al-akhdu disunatakan memegang mengikuti al-akhdu bisa jadi mengusap atau memegang jangan naik kena aku tuh mengacak jangan kalau aku tuh nanya memegang ngapa nang dipegang binasiyatiha dengan bumbunannya pacul jilbabnya mohon izin bang dulu mohon izin pacul jilbab bolehkah jalbinannya asal biar menjana ya pacul jilbabnya ini sudah pun sungguh lah kedua dia pulang mau panas kita sampai jawabnya lawas bang tapi lain awal liqaiha penambahan berdapat bini nang dipegang bumbunannya cariannya bumbunannya di mana namun koler macul jilbabnya di atas jilbabnya boleh aja nyiwa sambil bacaan kadang sekadar memegang aja tuh ada wa ayaqula barakallahu likullin minna bi sahibihi nah itu bacaannya barakallahu likullin minna bi sahibihi di dalam tang mbak itu saat lagi nang bapaan gawin orang lagi bini ya Allah disunatakan pulang babarasi sebelum menyeneh berminyak harum siapa nang bini bermakeup nang laki berminyak harum jangan datang di Padang langsung aja jangan bawa tiwadak berandam langsung aja jangan karena dia nambah harum-haruman itu menambah semangat aja di dalam tuh mimayan syutu menambah semangat juga semangat jadinya ruangannya jangan tarang banar ruangannya nih kalau perlu warnanya ya nang warna nang kayak bangetnya nang warnanya nang remang-remang lagi apa
diatur itu bisa aja atur itu kamar seorang juga. Mayat suka kawin ini. Ada di kitab nih, baca kitabnya aja orang. Itu jangan kada ingat bismillah. Sekurang-kurangnya bismillah. Tambahin pulang baca berdoa nih, Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitan ma razaqtana. Tulisannya berdua. Kata nang lakiannya aja tuh biniannya baca doa. Biniannya baca doa nih. Biar misalnya kata diharapkan lagi visi anak tetap bacaan yang itu ma razaqtana itu dibuat doa. Kalau bang asal ada mungkin lagi diberanakan karena nang kawin kai tahun ini misalnya, atau datu bini untuk laki kawin Tuhan sudah nih, kada mungkin lagi beranakan ketika hendak itu nah tetap jadi baca nuwajin nibi syaitan marazak tanahnya itu jangan ditinggal biar asal kada mungkin dia beranakan lagi sunat dia dibaca sampai ke situ, jangan ada mungkin dia beranakan dan ingin janibna syaitan itu jangan dibaca sampai tuntung dia. Kata duanya lakian yang baca, binian yang baca. Cuma yang dihindari pulang berkumpulan bini itu jangan di malam yang pertama daripada bulan. Malam ini maksudnya malam pertama lah. Malam pertama di bulan Muharram lah. Jangan dihindari, jangan di malam pertama di bulan, awal bulan. Jangan pulang di akhir bulan, di ujung bulan, jangan juga di ujung bulan. Di tengah-tengah bulan jangan juga. Nah, jangan dihindari itu. Kalau 14 jangan dihindari juga. Kenapa? Dikata orang, ada ulama-ulama menyebutkan inna syaitana yahduru jima' fi hadil layali. Pada 3 malam itu syaitan umpat. Sekurang-kurangnya syaitan menonton. Syaitan umpat, apalagi kalau bismillah pulang umpat syaitan, ia nang jadi anak beranak kan hilang anaknya. Ada kalau orang kayak itu sudah beranak, sekalinya kan ada anaknya hilang. Kenapa? Syaitan umpat bekasnya. Jadi diambilnya ya Allah. Dan kada bagus ya kalau ini orang seorang aja kalau jangan dideni syaitan jangan. Jangan terhindari malam pertama di awal bulan, tengah bulan, itu akhir bulan jangan dihindari gitu. Sunatnya disunatkan pulang malamnya malam Jumat pulang ya kan, jangan jawabannya apa sunah Rasul nih. Harinya sunat juga ke masjid. Berduaan di rumahnya nih. Banyak kan anak-anak mau juga. Jadi selajur mandi Jumat ke masjid. Nah itu kisahnya nih. Kemudian lagi ada sunatnya yang di bawah tuh, ada mohon sedikit dan lagi. Wayun dabut taqawiyah lahu bi adawiyatin mubahatin menjadi. Sunat juga biar kan aja sudah sunat juga obat, memakai obat yang talu kah barang aja apa kah semua obat yang diharusakan. Kadang obat nang cekar nang ada obat nang bujur obat kata sunat. Jadi waktu minum jamu itu sunat umumnya. Dia nang masih nang steril aja masih standar aja sunat jadi kita bawa obat. Itu di dalamnya lagi seorang malam pertama dari arkanuhu ulang ay arkanun nikah khamsatun, segala rukun nikah itu ada 5. Ada banyak rukun nikah. Kalau syarat nikah ada juga. Tiap-tiap gawean ibadah itu ada rukunnya, ada syaratnya. Rukun nikah 5. Zaujatun, yang pertama ada biniannya dahulu. Wa zaujun ada lakiannya pulang.
pengantin binian, pengantin lakian. Wa waliyun, ada walinya. Di pintangan wali ini rancang tersalah nih. Di pintangan wali rancang tersalah. Kenapa dia tersalah? Abah tirinya cuma mulai lagi halus, abah tirinya dia nang haragu. Hanya dilahirkan dikawinnya sudah bini jadi umanya misalnya. Jadi mau lagi halus maharagu jadi asa anak aja sudah. Ketika nya nak kawin mana walinya? Ya pangwalinya aja. Mun pangulunya kada pitih ya sudah abahnya. Ya abah aja mau opiniannya. Sekali ditih, sekalinya abah tiri, sekalinya nah kada boleh bah akan nikah sudah terjadi sudah. Sekalinya abah tiri. Maka ya apa nikahnya? Nikahnya dipasah. Batal nikahnya tuh. Abah tiri kata boleh kalau jadi wali nikah. Atau ada aja abahnya lagi masih hidup aja cuma jauh, itu banyak juga terjadi nih. Abahnya masih di jauh cuma kau aja dihubungi berteleponan kau aja, lalu lantaran jauh abahnya lalu kainya nang jadi wali. Kata kawa kai itu lagi maju jadi wali, kenapa abahnya masih hidup? Abahnya masih hidup. Pun abahnya sudah mati bang, nah boleh. Pun abahnya sudah mati, boleh diganti oleh kainya. Lamun abahnya bang jauh, ya benar misalnya di Papua adalah pulang, ya benar. Lalu kan dihubungi kada kawa, diteleponi kada kawa, ya bapak pokoknya kada mau dihubungi, cuma masih hidup abahnya. Boleh kanang kai jadi wali, kada boleh juga. Ya belum mati lagi abahnya, kada boleh pindah dalam kai. Mbak siapa walinya? Ya nang orang wali hakim rajin tak? Wali hakim. Kenapa? Karena walinya masih hidup, cuma kada dihubungi. Pindah perwalian itu kepada hakim, kada kawa kai naik jadi wali kada kawa. Apalagi pensanak kada kawa begininya. Jadi pintangan wali biasanya banyak terjadi kesalahan. Wali kalau masalah orang badang sanak, kalau badang sanak walinya wali dang sanak, abahnya mati sudah, kayaknya mati juga sudah, kayaknya mati datunya begininya Allah. Lalu nang jadi wali siapa? Dang sanak, diutamakan dang sanak seumah saabah. Lalu nang jadi masalah rajin dang sanak seumah saabah berlima misalnya lakian semuanyaan. Cuma nang paling puha jauh benar, nang paling alum sekali ada aja para rumah aja, lalu mahadangin nang jauh itu baik nang parak dipakai sama aja, lawan orang badang sanak sama aja derajatnya, nang tuha alum sama aja kata bapak. Bila bin derajat diutamakan nang paling tuha derajatnya Allah. Tapi lamun cagar bahadangan, cagar balawasan mahadangi itu baik nang dipakai wali dang sanak nang parak rumah aja, nang anbirnya alum asalnya balik aja. Belum berbinian jadinya, bujur aja belum berbinian cuma sudah balik, kenapa kok jadi wali? Ini mah tang jauh, yang paling tua bangsanya Jakarta situ, buliknya pulang bersepeda aja, madang lo sebenarnya sampai, baik nang para rumah nang anum. Jadi orang badang sanak wali sama-sama badang sanak itu jangan dipasankan mana hanya di wali. Nah diutamakan yang soleh. Dang sanak nih, nang saikung dang sanaknya beli mau belang sanak bang misalnya, nang saikung nang paling anum kurangnya pondokan misalnya sekolah agama, ini ngerti lo hukumnya. Nang ampatikung nang kakak-kakaknya gitu, ada tahu agama orangnya dunia aja nang digawi misalnya nih, nang dikejar dunia aja, tetal nggak harap bang tetal misalnya nih. Nah baik pakai nang album tadi yang ngerti agama, baik itu nang jadi wali daripada nang ampatikung dang sanak nang kada tahu masalah agama. Wa syurita wa syahidani, dan dua orang saksi. Penting nih dua orang saksi nih, cari lakian keduanya, jangan binian jangan.
lakian keduanya mbak itu adil pulang, mbak itu kada pasik pulang orangnya. Jadi nang menikahkan nih perlu jo meneliti wali apa nih dua saksi. Lihati kalau binatangannya ada batato kan pasik kan. Apalagi lihati matanya kita habang. Anak jadi saksi nikah nih, nang saya kong habang matanya pindah kuracau bendiran. Kantok teler, nah jadi saksi karena kawan kada sah kita. Karena di antara syarat orang jadi dua saksi itu adil, itu pulang kada berbuat maksiat. Nah perlu dilihat pulang dua saksi, lihat saksi yang pertama biasa aja bagus saja. Saksi yang kedua sekalinya bakal kalung sekalinya. Takut dia tuh biar nama jadi saksi lah. Tinggi jadinya belum ketakun kakalung pian tuh amaskah atau besi juga bilangnya. Jarnya emas jarnya 10 gram jarnya. Jadi mau pian nang jadi saksi pacul dulu itu. Mungkin kada anak macul pada aja susah dijadikan saksi. Nah, orang laki-laki kan boleh kalau pakai emas. Ini ada boleh itu. Jadi tihinya banyak aja kalau laki-laki pak emas juga. Ini tihi lamunnya pakai emas silakan pacul dulu. Ini kada sahnya nikahnya. Yang mana sedikit banget tuh kawinnya, cuma menentukan sah lawan kadanya nikah. Lihat kalau pinanya apalagi babunil misalnya lakian anak saksi. Takut nih emas kah ada kah? Ada jadinya plastik aja ada bapak. Syahidani dua ikung saksi itu nang wajibnya nih pemberataan jadi saksi aja pang. Wasigatun dan lapasnya, lapas apa nih? Lapas ijab lawan qabul. Ijab qabul. Ijab itu diucapkan oleh walinya, wali perempuan, kemudian qabul diucapkan oleh calon pengantin lelakian. Kena sananya nih ijab qabulnya sarah aja anak bahasa Tambak Kanyar, anak bahasa Melayu, anak bahasa Indonesia terserah aja. Yang paling abdal bahasanya bahasa Arab, yang paling abdal nyaman kalian. Ada tersambat ngaran biniannya, ngaran mintu lagi, ngaran tersambat ya Allah. Jadi belajarnya bahasa Arab nih, biar kabulnya aja. Cuma nang menikahkan bahasa Arab juga tak. Ada mau nang menikahkan bahasa Indonesia. Jika mau kawinakan misalnya ujar pengaruhnya, sekalinya ujar lakiannya qabil tu nikah wa tazwijah al madzukur. Itu karena kada nyambung. Orang nang bahasa Arab keduanya bahasa Arab juga. Nyaman bahasa Arab ini. Kita hendak nikah bahasa Arab aja, ini ada ngalih-ngalih. Begitu pulang dicari saksinya nang tahu dia bahasa Arab nih. Itu disertakan tuh saksinya tahu paham lawan bahasa Arab nih. Biar kata kau mengucapkannya cuma paham, jadi aja. Begitu buan Darussalamnya Allah. Kebanyakan buan Darussalam ini paham aja ujar orang itu kan. Habib datang dari Tarim ceramah paham aja nya. Cuma disurahkan mohon bebandiran bahasa hutan kada kau mau ucapannya tuh ciri Darussalam tuh. Kada kau memandirakan mohon paham aja itu keistimewaan Darussalam. Surahkan di bebandir nabi itu kada kau tuh bigi-bigian aja kau. Tapi paham aja nya. Asal paham sih wasit dua saksi itu bahasa Arab jadi sudah. Kada perlu mencari orang Arab, udah perlu jadi saksi. Asal si din paham apa yang diucapkan si yang menikahkan lawan yang mengijabakan dan mengabulkan pahamnya bahasa Arab. Wa syurita fiha ijabun minal wali. Sigat tadi disyaratkan padanya pada sigat ijab qabul itu ijab itu dari wali, kemudian qabul itu dari lelakiannya. Sebelum mengucapkan ijab kabul semalam sunat
ba apa semalam surat khutbah ya Allah. Nah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah dan seterusnya. Kemudian lagi disurahkan baca syahadat. Wa surita fiha kan situ janganlah lipat mana kita istilahnya. Jadi mbah habis baisaan kita setumat sembahyang hajat lah setumatnya. Allah subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rizqna fahman nabiyyin dan mursalin wa amal malaikatil muqarrabin wa husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.